Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Фӕрнӕйдзаг уд нӕ уарзон телеуынадмӕ кӕсты сӕумӕйы студийы стӕм мах, Гаглойты Идар ӕмӕ Берозты Алинӕ. Ӕхсызгонӕй нӕ равдыст арвитӕм сымахимӕ. Алинӕ, уый дӕр ма зӕгъӕм, ӕмӕ нӕ абоны равдыст хуымӕтӕг кӕй нӕ уыди. Ирыстоны райдыдтой цӕрвкъахӕнтӕ, цӕрвисӕн. Мах дӕр тынг уарзӕм ацы бӕрӕгбон ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сбӕрӕг кӕнӕм сымахимӕ. Цӕрвкъахӕн ма хонынц урсы къуыри дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ-иу стыр комбӕттӕны размӕ ӕмбӕлд ӕрмӕстдӕр урсаг хӕрын. Бинонтӕ сисынц сӕрмагонд царв, хъӕбӕр сыгъд ӕмӕ къуырийы дӕргъы фӕкӕнынц уӕлибӕхтӕ. Ацы бонтӕй-иу райдыдтой ӕнхъӕлмӕ кӕсын уалдзӕгмӕ. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ цӕрвкъахӕнтӕ куыд арвитай, Афтӕ ацӕудзӕн ӕнӕхъӕн аз дӕр. Уӕдӕ мах дӕр бацархайӕм, цӕмӕй нӕ бӕрӕгбон куыд хуыздӕрӕй арвитын. Стӕй ма зӕгъынц, уый дӕр иу домӕ ма уыд, ӕнкъард ӕмӕ мӕсты кӕнӕн ӕппындӕр нӕй. Хеуӕдӕ фыдӕлты амынд мах нӕ халӕм. Хъӕлдзӕгӕй мӕ зӕрдӕрухсӕй арвитӕм ацы бон. Дзаджджын фынгтӕй, уый тыххӕй ӕмӕ суанг куазӕнмӕ нӕй хӕрӕн нӕдӕр фыдӕзгъӕл, нӕдӕр урсаг. Не мкусджытӕ Анжела Марсен та сӕ бӕрӕгбон арвитдзысты уазӕгуарзон Джызӕлы. Цалынмӕ студийы нӕ уазӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕдмӕ ма фенӕм, сӕ балц куыд цӕуы, уый. Уӕ райсом хорз, Алинӕ ӕмӕ Идар дӕ райсом хорз, Ирыстон! Джызӕл у рагондӕр ирон хъӕутӕй иу ӕмӕ дзы фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ удуӕлдай хъахъхъӕнынц. Анжела уӕдӕ мӕнӕ зарӕджы ныхӕстӕ куыд сты, Джызӕлӕй, дам, чызг ӕрхӕсс ӕмӕ дӕ цардӕй исты фендзынӕ. Афтӕ мах дӕр абон ӕрцыдыстӕм Джызӕлмӕ, Хосроты рӕсугъд бинонтӕн, цӕмӕй цӕрвкъахӕнты сусӕгдзинӕдтӕ базонӕм. Цом-ма, цом-ма мидӕмӕ бакӕсӕм. Цом. Анжела, дӕ хорзӕхӕй, рахиз. Ӕртыккаг хъуамӕ мах базонӕм, цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ ис цӕрвкъахӕнты. Базондзыстӕм ӕмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Бон хорз. Ӕмбӕлы уӕм? Мидӕмӕ рацӕут, мӕнӕ нӕм цы диссаджы уазджытӕ ӕрбакодта. Дӕ райсом хорз. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, иу хъӕбысты нӕ акӕнон. Ӕз мӕхӕдӕг ахъӕбыстӕ кӕндзынӕн. Бӕрӕгбоны Алардыйы хорзӕх уӕд. Иумӕйагӕй, иумӕйагӕй. Иумӕ хорздзинӕдтӕ нын ӕрбахӕссӕд, ӕнӕниздзинӕдтӕ, амӕндтӕ. Уӕдӕ куыд загътам гыццыл раздӕр, афтӕмӕй ӕрцыдыстӕм Джызӕлы хъӕумӕ Хосроты рӕсугъд бинонтӕм. Уазӕгуат ӕрцыдыстӕм Хосроты Зарӕмӕ. Абон у бӕрӕгбон ӕмӕ уын раарфӕ кӕнӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕх дӕу дӕр уӕд. Йӕ хорздзинӕдтӕй хайджын ут. Рагӕй цӕрыс Джызӕлы хъӕуы, радзур-ма. Раст куы райгуырдтӕн, уӕд ӕмӕ райгуырдтӕн 39 азы, 9 апрелы. Ага. Зара, абон бӕрӕгбоны дӕ рӕсугъд райсом куыд райдыдта, уый ма нын бӕлвырддӕр радзур. Абон тынг хъӕлдзӕгӕй фестадтӕн ӕмӕ рауадтӕн, фӕлӕ ӕз чъиритеттӕ нӕ кӕнын, уый мӕ чызгмӕ радтон мӕ хабӕрттӕ, мӕ сӕ уый кӕны. Ме зӕгъын абӕрӕг кӕнон, ме фенон, куыд кӕны. Мӕ уый уже йӕ куыстытӕ кодта. Зара, ацы бӕрӕгбоны цы сусӕгдзинӕдтӕ ис, уыдоны тыххӕй ма нын радзур. Ацы бӕрӕгбоны ӕз мӕ мадӕй афтӕ рыййӕфтон. Мӕ мад чи уый-иу хӕндыг скодта, мӕ дзы-иу нывӕрдта цыхтытӕ. Ӕмӕ мын-иу афтӕ, адон сты цӕрдтӕ къахӕнмӕ ӕртӕ цыхты. Иннӕтӕ та куыд фӕнды, афтӕ. Мӕ дын зӕгъын, не схӕццӕ уыдзысты, куыд сӕ сисдзынӕ? Ӕмӕ сыл ӕз бӕрӕггӕнӕнтӕ скӕндзынӕн. Ӕмӕ дзы-иу кӕм спискӕ ныста, кӕм та ӕндӕр цыдӕр ацыргъ кодта ӕмӕ уый. Мӕ иу гыццыл сӕртӕ къахӕн абон, мӕ ныр абон кӕм ӕрбацыдысты, уыцы сӕртӕ къахӕн-иу ӕртӕ чъирийы, царвы паллитр рахастам, скуывтам сӕ-иу, уый фӕстӕ къуыри та-иу стыр сӕртӕ къахӕн. Уымӕ та уӕд стыр сӕртӕ къахӕны систам, чъиритӕ скодтам, ӕрӕвӕрдтам литр царв ӕмӕ цыхт. Стӕй йӕ фӕстӕ та-иу уыди йӕ фыдджынты гӕнӕн къуырийы фӕстӕ. Ӕмӕ-иу уӕд та уыцы цыхт фыдджынтимӕ рдих кодтам. Мӕ ахицӕн сты сӕртӕ къахӕнтӕ. Сӕртӕ. Къахӕн къуыри нӕ хъӕуы ӕндӕр цыдӕртӕ де стъолыл ӕвӕрын. Мӕнӕ мукъуджын карчы дзидза, ӕйчытӕ, уыдӕттӕ нӕ хъӕуы стъолыл ӕвӕрын. Ӕвзӕр дзыхӕй нӕ хъӕуы дзурын. Дзӕбӕх, дзӕбӕх зӕронд адӕймаг сӕ хъуамӕ кува, зондджын адӕймаг. Уыцы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ уыцы бӕрӕгбон хъуыды кӕныс дӕ сывӕллон бонтӕй? Иу чызг ын уыдтӕн, нӕ, ӕндӕр ын нӕ уыди. Ӕмӕ мӕ куыд сахуыр кодта, иунӕджы чызг, дам, хъуамӕ алцыдӕр зона, хъуамӕ, дам, рӕвдз уа алцӕмӕ дӕр, алы куыстмӕ дӕр. Мӕ ӕгъдӕуттӕн. Зара, стыр бузныг дын зӕгъӕм, дӕ хӕдзары алкӕддӕр фарны ӕмӕ амонд куыд цӕра, ахӕм арфӕ дӕ уӕд. Ома, иу курдиат нӕм ис, дӕ рӕсугъд арфӕтӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн. Телеуынынады кӕсджытӕ тынг рӕсугъд радзырдтой ацы адӕм, тынг мӕ сбуц кодтой сӕ ныхӕстӕй, сӕ рӕсугъд ныхӕстӕй. Мӕ сын уӕд бузныг, стыр бузныг. Арӕхдӕр-иу цӕуыд хъӕутӕм ӕмӕ мӕ хуызӕн зӕронд устыты сӕ зӕрдӕтӕ куыд райой. Бузныг, бузныг, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ирон адӕммӕ цӕрвкъахӕнтӕ уыдзӕн, славяйнаг адӕмтау уыцы рӕстӕг рагзамантӕй бӕрӕг кӕнынц сӕ тӕккӕ хъӕлдзӕгдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Масленица. Уазал зымӕгӕн фӕжурынч хӕрзбон ӕмӕ райдайынч ӕнхъӕлмӕ кӕсын уалзӕджы фембӕлдмӕ. Ӕнӕхъӕн къуырийы дӕргъы адӕм фӕкӕнынц лауызтӕ, дзоныгътыл бырынц ӕмӕ зымӕг заргӕ, худгӕйӕ ӕрвитынц. Алина, мӕмӕ гӕсгӕ лаустӕ чи уарзы, уыдон бынтон фӕсин кӕнын байдайынц, мӕнӕ ацы бӕрӕгбоныл сыфӕнды адӕмы хаттытӕй куы уой, уӕддӕр. Идар тынг растӕй бафиппайдтай, ӕз дӕр уыдонӕй дӕн, лауызтӕ тынг уарзын. Фӕлӕ кӕцӕйдӕр мыл сӕ тӕф ауад. Цы уый зоныс, Идар, мах уал нӕ уацхӕссӕг Гӕбуты Альбинӕйӕн ныхасы бар раттӕм ӕмӕ базонӕм, дунейы цавӕр цымыдисагдӕр цаутӕ ӕрцыд, ӕвӕццӕгӕн, ацы бон, нудӕсӕм февралы, ӕмӕ рубрикӕ «Къӕлиндары» цы радзурдзӕн Альбинӕ. Ма чумба басагурӕм ӕй, кӕсӕй та фӕусыд. Кӕмдӕр уыдзӕн лауызтӕ дын зӕгъын. Ирыстоны ӕмӕ дунейы цы ахсджиаг хабӕрттӕ ӕрцыд, нудӕсӕм февралы уыдоны кой уын ракӕндзынӕн ӕз, Габуйон. Ӕмӕ абоны бон йӕхи сбуц кодта Николай Коперникы райгуырдӕй. Коперник дун-дунейы арӕзтимӕ баст фарстатыл куыста. Йӕ фӕрцы адӕм базыдтой, зӕхх хуры алыварс кӕй зилы ӕмӕ иннӕ стъалытӕ та йемӕ. Ӕнудӕсӕм февралы ӕппӕт дуне бӕрӕг кӕны Китты бон. Фидаргонд ӕрцыд 1986 азы, цӕмӕй денджызы цӕрджыты бахъахъхъӕной. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕ марын нал уадзынц. Уымӕй уӕлдай ацы рӕстӕг хъӕууон хӕдзарадимӕ баст чи уыдысты, уыцы адӕм-иу райдыдтой сӕхи цӕттӕ кӕнын цӕхӕрадоны ӕмӕ быдыры куыстытӕм бавналынмӕ. Сӕ кусӕнгӕрзтӕ цыргъ кодтой, дзабыртӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕс хуыдтой. Фиппаинагӕн ма, кӕд-иу ацы бонты арвы нӕрын райхъуыст, уӕд ӕй бӕлвырд зыдтой, зымӕг ныддаргъ уыдзӕн. Дыццӕгмӕ нӕ фембӕлдзыстӕм ӕмӕ уын ӕй абон дзурын, дыууын фыццӕгӕм февралы у ӕппӕтдунеон мадӕлон ӕвзаджы бон. Адӕймаг цы хорзтӕ сфӕлдыста, уыдонӕн сӕ иу у ӕвзаг. Куыд хорз, куыд адджын дӕ мӕ цӕсты мӕ ирон мадӕлон ӕвзаг. Идар, цыма ацы дзӕбӕх бӕрӕгбон, рӕсугъд бӕрӕгбон цӕрвкъахӕн цӕмӕ хуыйны? Ахъуыды йыл кодтай? Ахъуыды йыл кодтон, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ йӕ жуапп уыди тынг цымыдисаг. Ӕмӕ нын ӕй чи бацамона, ӕмӕ разы ахӕм адӕймаг дӕр нӕм ис. Хер, куыд тынг уарзӕм ахӕм дзуаппытӕм, ахӕм фарстатӕм дзуаппытӕ нын чи радта, уыцы уазджытӕ нӕ студийы куы вӕййынц. Абон та нӕ студийы уазӕг у Хъуысаты Зӕлинӕ. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Зӕлинӕ. Кӕй райсом, уый хорзӕх уӕд ӕмӕ фӕрнӕйдзаг ут. Фыццаджыдӕр ӕппӕт ирон адӕмӕн раарфӕ кӕнӕм бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд, уе ппӕты дӕр фарн, амонд, бӕркадхӕссӕг уӕд алкӕмӕн дӕр. Уӕд рахизӕм нӕ сӕйраг фарст. Уымӕн афтӕ фарстон, цӕрвкъахӕн та цӕмӕ, зӕгъгӕ, нӕ ацы бӕрӕгбон? Зӕгъон ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ хуымӕтӕг бонтӕй, кусӕн бонтӕй хицӕн кӕнынц. Нӕ бӕрӕгбон дӕр уымӕн хуыйны. Ӕмӕ рагзаманты адӕм хорз зыдтой, ӕрдзы цы ивддзинӕдтӕ цӕуынц, ӕмӕ семӕ лымӕн уыдысты, ӕмӕ сын цы гъдау кӕнын хъӕуы, уый дӕр зыдтой. Ӕмӕ ӕрмӕст ирон адӕммӕ нӕ, фӕлӕ алы рагон адӕммӕ дӕр уыдис. ахӕм ӕгъдӕуттӕ. Ер, зӕгъӕм, цӕрвкъахӕнтӕм рахызтыстӕм нӕ? Цӕрвкъахӕнтӕ алыхуызон дӕр сӕ хонынц цӕрвтӕкъахӕн, цӕрвкъахӕнтӕ, урсы къуыри, нӕ? Ӕмӕ ӕрмӕст ирон адӕммӕ нӕй уыцы бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ уый мӕнӕ чырыстон дин куы нӕма фӕзынди, нӕ? Рагзаманты бӕрӕгбӕттӕ сты, уымӕн ӕмӕ баст сты мӕнӕ зымӕгӕн фӕндараст зӕгъынмӕ ӕмӕ уалдзӕгӕн арфӕ кӕнынмӕ, нӕ уалдзӕджы дзуӕрттӕм кувынмӕ. Йе уымӕн цӕрвкъахӕнтӕ сты зымӕгӕн йӕ кӕронбӕттӕны бӕрӕгбон. Ӕрма тутыртӕ дӕр ӕмӕ ӕрцӕрвкъахӕнтӕ. Йӕ нысан цӕрвкъахӕнтӕ, зӕгъгӕ, нӕ, ома царв фӕкъахӕм, зӕгъгӕ, нӕ, уымӕн ӕмӕ царвӕн ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ис стыр кад. Царв нысан кӕны хур, нысан кӕны цард, гуырӕнвӕд, мӕнӕ быдырты гуырӕнвӕд, адӕмы гуырӕнвӕд ӕмӕ мӕнӕ кӕстӕрты фидӕнмӕ куы фӕкувынц, нӕ, уӕддӕр ӕнӕмӕнг царвимӕ ӕмӕ царв ӕмӕ цыхт сты ирон адӕмӕн сӕ сӕйраг хӕринӕгтӕ, кувӕггӕгтӕ цӕмӕй фӕкӕнӕм, уыдон. Уӕд афтӕ дӕр ма йын хонынц урсы къуыри, зӕгъгӕ. Урсы къуыри, уымӕн ӕмӕ цӕмӕн ӕй фӕхонынц? Йер зӕгъӕм, сӕрфтӕкъахӕнты размӕ вӕййы та фыды къуыри, нӕ? Ома, цӕмӕй тутыртӕм адӕймаг йӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кӕна, куыд ӕй зонӕм, афтӕ тутыры къуыри у мархойы къуыри. Уӕд йӕ комахсӕн вӕййы бӕрӕгбон, да? галӕргӕвдӕн дӕр ӕй хонынц, уымӕн ӕмӕ сӕрфкъахӕнты размӕ къуыри ӕмбӕлы дзидза хӕрын ӕмӕ кусарт дӕр-иу акодтой раздӕры адӕм, куывдтӕ-иу скодтой сӕ хӕдзӕртты, ӕнӕмӕнг хъуамӕ кӕрӕдзимӕ цыдаиккой уазӕгуаты ӕмӕ куывтаиккой. Йер зӕгъӕм, сындӕггай ӕрбахӕццӕ вӕййынц мархойы бонтӕм нӕ, йер сӕрфтӕкъахӕны та ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр ӕхсыры хӕринӕгтӕ. Урсы къуыри дӕр уымӕн хуины ӕмӕ цыхт, уӕлибӕхтӕ, царв, уыдон сты сӕйраг кувӕггӕгтӕ уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ Алардыйы бонтӕ дӕр сӕ хонынц, уымӕн ӕмӕ райдайынц къуырисӕры. Къуырисӕр у Алардымӕ кувӕн бон. Ӕмӕ сӕ кӕронбӕттӕн дӕр вӕййы къуырисӕры хсӕв хуыцаубоны къуыри фӕстӕ. Зӕлинӕ, уӕдӕ ма нын зӕхх куыд нымайгӕ сты ацы бонты? Ирон адӕммӕ уыцы хъӕндзинад ис, ӕмӕ афтӕ уарзӕм дзурын, ӕмӕ хохӕй-хохмӕ иу ӕгъдау, хъӕуӕй-хъӕумӕ иннӕ ӕгъдау, фӕлӕ рагзаманты мӕнӕ уыцы иумӕйаг бӕрӕгбӕттӕ Ирыстонӕн цы сты, уыдон бӕрӕг кодтой уыцы иу рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ кувынӕн дӕр ис йӕхи рӕстӕг, кӕд уӕларвон тыхтӕ уӕлдай фарн дӕттынц адӕмӕн. Йӕ зӕгъӕм, алы комы дӕр ис хибар бӕрӕгбӕттӕ. Нӕ? Йӕ зӕгъӕм, иу комы Уацилайӕн фылдӕр фӕкувынц, иннӕ комы Лӕгты дзуарӕн. Нӕ? Уыдон сӕхӕдӕг куыд нымайын хъӕуы, уый хорз зонынц. Фӕлӕ мӕнӕ иумӕйаг бӕрӕгбӕттӕ, зӕгъӕм, Цыппурсӕй райдай, нӕ Ногбонтӕ, доныскъӕфӕнтӕ, сӕрфкъахӕнтӕ, уыдон хъуамӕ кӕнӕм уыцы иу рӕстӕг. Ӕмӕ нӕ бӕрӕгбӕттӕ нымад хъуамӕ ӕрцӕуой Цыппурсӕй. Ӕмбарӕм ӕй, цӕмӕ гӕсгӕ райдыдтам Цыппурс бӕрӕг кӕнын тӕнджы мӕйы, фӕлӕ кӕд ӕмӕ Цыппурсы мӕй афтӕ хуины, уӕд нӕ рагфыдӕлтӕ йӕ ӕмбӕрстой ӕмӕ Цыппурс хъуамӕ бӕрӕг кӕнӕм Цыппурсы мӕй, уымӕн ӕмӕ баст у хурхӕтӕнтимӕ. Ӕрхун хурхӕтӕнтӕй райдай, уый фӕстӕ нымайӕм ногбонтӕ, бӕлвырд фыст дӕр мӕм сты, дарддӕр къуыригӕйттӕ нымайӕм, нӕ, нӕ бӕрӕгбӕттӕ бӕрӕг сты ӕмӕ афтӕ ӕрбахӕццӕ вӕййӕм сӕрфтӕкъахӕнмӕ. Йӕ сӕрфтӕкъахӕны фӕстӕ та бӕрӕг кӕнӕм тутыртӕ, тутырты къуыри цыппӕрӕмы та арӕзтӕй бон, уый фӕстӕ къуыри та хоры бон. Уыцы бӕрӕгбӕттӕ та баст сты уалдзӕджы ивддзинӕдтимӕ мӕнӕ ӕрдзы. Куыд зӕгъӕм, нӕ уазӕгӕн, зӕгъгӕ, фыццаг хай фӕци, Ныртӕккӕ мах хъуамӕ нӕ ныхас ӕруромӕм, фӕлӕ дыккаг хай уыйбӕрц фарстатӕ нӕм имӕ дӕ куыд ауадзӕм? Ацы райсом-ма иу гыццыл бабыхс, махимӕ арвит, курӕм дӕ. Хорз, Зӕлинӕ. Ӕхсызгонӕй. Мах та уал рекламӕмӕ рахизӕм. Дӕ хорз лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ! Доброе утро, мои дорогие! Масленица – один из самых ярких и веселых праздников. И куда же масленица, да и без блинов? В старину считалось, что чем больше блинов испечешь и угостишь других, тем больше счастья будет в новом году. Так, мы продолжаем печь наши блины. А где, а где, а где, а где соль? Ага, все, сейчас. Еуый дын райсом чидӕр лауызтӕ кодта, ӕз та сӕ фенын. Дзӕбӕх сты. Ӕз бӕрӕгбон лауызтӕй фидау. Ой, дӕр, дӕ райсом хорз. Рӕсугъд райсомтӕ дыл сӕвӕд. Алинӕ, ма зӕгъ-ма сӕ дӕхӕдӕг акодтай. Идар уӕдӕ чи закодтон, цалынмӕ ды къофи цымдтай дӕр, уӕдмӕ а сӕрӕн чызг хыссӕ акодта ӕмӕ иу лауыз иннӕйы лауызыл афтӕ ӕрхуыссыд ӕмӕ рӕсугъддӕр не сты, бакӕс-ма сын. Омӕ куыд сӕрӕн чызг дӕ? Саходты дӕр ха. Афӕлварон чызг дӕр нӕ? Дзӕбӕх сты, фен-ма, ахӕм дзӕбӕх сты, хӕрзад. Райсомӕй лауызтӕ нӕ уарзыс, Идар? Чегдар куыд дзӕбӕх сты. Вам мои блины понравились. А я же хотел спросить, вкусно ли невкусно, сам не попробовал. Кушайте, приятного аппетита. Я еще напеку, у меня тут прям целая... Фердом чизер там на диссаг, целое-целое. Алина, куыд бамбӕрстон? Женя! Что? Афтӕмӕй та мыл хинӕй расыдтӕ, нӕ? Ахӕр дзӕбӕх не сты. Куыд хинӕй? Женя, я сказал, что я напекла блины. Ты что? А, ну ты мне помогала. Да, я помогала, я вот просто вдохновляла, так скажем, чтобы вот это вкусно получалось. На самом деле очень вкусно. Раст зӕгъгӕ дӕр мӕн не вдӕлы, истытӕ дзурут, мӕнӕ мама гость меня ждет. Уазӕг мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, Идар ды аныхӕстӕ кӕй истӕуылты. Идар хӕдӕгай, мӕнӕ ацы рецепт ма фӕрс, ахӕм дзӕбӕх сты, бафӕрс ма рецепты тыххӕй. Ну, судя по тому, что по одному слову, которое я понял, рецепт, нужно сказать рецепт, да? Женя, вот сколько блинов не пробовал, твоим, конечно, равных нет. И сплюнь. И ты сегодня просто обязан поделиться своим рецептом. Не только со мной, но и с нашим телезрителем. Все очень просто. Это у нас мука, это у нас яйца, это у нас молоко. Воду я не добавляю, чисто на молоке делаю. Вот. Немножко масла, соль, сахар и ванильный сахар. Да. Я люблю сладкие делать блины. Смотри, перед жаркой. Хоть мы сюда и добавляем масло, чуть-чуть мы добавляем масло, я все равно перед жаркой смазываю сливочным маслом, потому что сливочное масло, оно дает прям аромат. Вот ты сейчас почувствуешь. Потому что, когда мы просто жарим, вот, она не дает аромат. А вот маслом сливочным... Так, Женя, мне кажется, сейчас тебя осудят некоторые женщины, которые видят, что ты касаешься тефлоном железной вилкой, не? Ну, супруга моя не увидит. Ну, рано или поздно она увидит эфир и поймет, что ты творишь дома. Вот такой у меня вопрос. Как ты думаешь, вот если человек в плохом настроении, первый блин его получится комом? Или все получатся тогда комом? Настрой всегда очень важен. Я, ну, как ты видишь, не только я еще и как бы сказать, снаружи прям очень погрузился, да, погрузился в эту атмосферу. На самом деле, я дома, когда пеку блины, я включаю национальную народную музыку, да, да, русскую народную, хор, чтобы пел, да, поэтому... И, кстати, первый блин, вот как говорит, первый блин комом. На самом деле, эта поговорка дошла до нас немножко измененная. На самом деле, говорится, первый блин не комом, а комам. Кому? Кома — это был бог медведей. В масленичную неделю уже начинали просыпаться медведи, и чтобы задобрить их, задобрить бога медведей Кома, люди пекли в начале недели блины и несли в лес. Клали на пенек и таким образом одабривали бога Кома. И масленица раньше называлась комоедица. Как узнать, что можно блин переворачивать? Видишь, уже пузырьками покрылся. Вижу. Всё. Можно всегда смотреть. Вот, он у нас чуть-чуть подрумянился. Кстати, кто-то любит прям румяные, вот как эти. Вот, они прям с дырочками. Здесь не сильно румяные, потому что есть масло. Вот, и он так обволакивает и не сильно прожаривает его. Вот сейчас смотри, я не смажу маслом и посмотрим, какой второй блин. Женя, вот так как я творческий человек, я вот зациклился на том, что ты слушал народные песни, пока готовишь блины. У меня в машине они всегда играют. Так, так спой. Мы на масленичной неделе печь блины мы захотели. Ой, блины, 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 ой, блиночки мои. Ой, блины, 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 ой, блиночки мои. А, интересно, а Алина там чем занимается? Посмотри. Зӕлинӕ, нӕ ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Дыккаг хай дын куыд загътаиккам, зӕгъгӕ, ма сусӕй ма афтӕ нӕ тынг фӕндыди, цӕмӕй аныхас кӕнӕм. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ мӕнӕ лӕппутӕ лауызтӕ кӕнынц. Уый куыд исты хуызы баст у, зӕгъӕм, лауызгӕнӕн ома масленица ӕмӕ цӕрвкъахӕнтӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, алы адӕмы хаттӕн дӕр ис йӕхи гъдау. Ирон адӕммӕ куыд ӕй фарстон кары адӕмы дӕр, цы гъдӕуттӕ ӕрбаййӕфтон мӕхӕдӕг, Ирон адӕммӕ цӕрвкъахӕнты лауызтӕ нӕ кодтой. Мӕнӕ нӕ ӕртӕ уӕлибӕхы кувӕггӕгтӕ, уыдон ӕдӕппӕтӕй дӕр нысан кӕнынц уыцы фарн. Уӕлдайдӕр та уӕллаг кувӕггаг хуры нысан у. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ирон фынгыл уыдаид ӕмӕ ис ӕртӕ чъирийы, цыхт ӕмӕ царв. Нӕ, кувгӕ та-иу кодтой ӕхсырӕй, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ бӕгӕныйӕ дӕр къуымӕлӕй, фӕлӕ кӕд ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕн кувӕм Алардыйы боны, нӕ, Алардыйы бонты, уӕд ӕнӕмӕнг хъӕуы кувын ӕхсырӕй. Фӕлӕ иннӕ адӕмыхӕттытӕм афтӕ райдианы дӕр афтӕ загътон, ӕмӕ ӕрмӕст ирон адӕммӕ, науӕд уырыссаг адӕммӕ, славяйнаг адӕмы уыцы бӕрӕгбон нӕ бӕрӕг кӕнынц. Мӕнӕ Европӕйы адӕмтӕм дӕр ис уыцы бӕрӕгбон, сӕ рагфыдӕлтӕй сӕм ӕрбахӕццӕ и. Кӕд сӕм мах фыдӕлтӕй ӕгъдӕуттӕ дӕр фӕхӕццӕ и, уӕд бӕрӕг нӕй, афтӕ дӕр вӕййы арӕх, фӕлӕ сын хуинынц сойджын дыццӕг, кӕннод та сойджын цыппӕрӕм, жирный вторник и жирный четверг. Уый Францийы, Германийы, зӕгъӕм, Нидерланды, бирӕ Европӕйы паддзахадты бӕрӕг кӕнынц уыцы бӕрӕгбон. Ӕмӕ сӕм йӕ иуӕй-иутӕм ӕскӕнынц стыр адджинаг торт, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ хонынц царь тортов, зӕгъгӕ. Иннӕ адӕмтӕ фӕкӕнынц мӕнӕ адджын куыд сойфыхтӕ. Лаустӕ дӕр фӕкӕнынц, йӕ зӕгъӕм, Великобританийы та ерыстӕ фӕкӕнынц, дугъ раттынц лаустимӕ. О, дугъ? Дугъ, стӕй цас фылдӕр ацаходой уыцы лаустӕй, ахӕм бӕрӕгбӕттӕ дӕр ис, уымӕн ӕмӕ баст сты рагон адӕмӕн сӕ мидхъуыдыйы цы уыди сӕ удварны, ома ӕрдзимӕ уыцы ӕмзонд уыдысты ӕмӕ йӕ ӕмбӕрстой, ӕрдзы цы ивддзинӕдтӕ цӕуынц ӕмӕ уыдон дӕр бӕрӕг кодтой, цӕмӕй сын уӕларвон тыхтӕ уӕлдай фарн балӕвар кӕной уыцы бонты. Кӕс-ма, Зӕлинӕ, цас сусӕгдзинӕдтӕ, нӕ бастдзинӕдтӕ, афтӕ зӕгъӕм, афтӕ загътай, дух кодтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ лӕппутӕ дӕр дух кӕнынц кӕрӕдзимӕ, чи рӕвдздӕр афыцдзӕн, чи хуыздӕр зоны лауызтӕ кӕн, зӕрдӕдарӕм иу цӕстӕй сӕм бакӕсӕм, нӕ? Вот смотри, видишь, сейчас я маслом не смазал, и сейчас ты увидишь, что они подпекутся быстрее, блинчики, и будут темнее. Этот аромат меня прям дурманит. Расскажи, пожалуйста. Аромат-то аромат, а давай съедим. Вот, смотри, прям какой. Я сейчас дальше не смогу эфир вести. Это реально очень вкусно. Хорошо. Тогда расскажи, пожалуйста, какие у тебя есть приятные воспоминания с детства, связанные с этим праздником. Я могу сказать, у меня не только с детства этот праздник. То есть я его вообще очень сильно люблю Масленицу. Не только потому, что блины, а вот само вот это гуляние. У нас в городе, я из маленького города Зеленокумска, у нас очень часто проводили разные гуляния, игры, сжигали чучело. И вот это мне нравилось. Как бы вот этот сама атмосфера. И почему-то для меня это один из таких важных праздников. Мы всегда дома пекли блины, всегда ходили на вот эти гуляния. Ты упомянул, что ты вот с другого города. Я знаю, что ты уже 3 года живешь в Осетии. А, как в сравнении? У нас вот чуть-чуть хуже как-то празднуют этот день или по-своему как-то тоже неплохо? По-разному, потому что мы в понедельник ездили на фестиваль, масленичный фестиваль, мы в понедельник ездили, и, ну, все очень прям так, как будто домой приехал. Замечательно. Очень все, знаешь, так как-то весело, аутентично, и масленица, и матрешки, и все. Ну, знаешь, я прям как свой был. Я не сомневаюсь. Тогда в Осетии, конечно, есть много праздников, которые у вас нет. Ты уже вот 3 года живешь. Празднуешь ли ты наши вот праздники, отмечаешь? Ну, конечно, Джеоргуба. Обязательно. И, ну, знаешь, празднуем больше именно как, чтобы собраться с семьей. Пока вот внутренние моменты, как куда-то съездить, прочитать молитву, я это еще пока, ну, не осознал. Но Всему свое время. Да, но собраться с семьей на этот праздник, поднять там молитву, поднять Осамонга, у меня, кстати, есть чаша дома стоит. Так. Вот это, ну, я считаю, что как бы оказать небольшую честь таким праздникам для меня нужно. Ну, так как я местный уже житель. Женя, я наблюдаю то, что ты в основном переворачиваешь руками. Может, это несет какое-то тоже значение? Оно несет больше практическое значение, потому что это лопаткой это я чуть-чуть поддеваю, а руками, ну, потому что не порвется так у меня. Мне кажется, вообще это там, где бывает всегда мука, больше любит вот, чтобы рукой вот. Ну да. Даже? Кстати, Как осетинские, вот да, осетинские пироги только руками. Вот, видишь, у нас есть что-то общее. Да. У нас блинчик круглый, у вас осетинский пирог круглый. Судя по тому, как ты это делаешь смело, дома, я так понимаю, блинами занимается Жена. А, да? Я скажу так. Нет, я люблю печь периодически, да, мы печем с женой, но в основном она делает это больше, чем я. Допустим, жена сейчас нас не слышит. Как ты думаешь, чьи вкуснее бывают, твои или жены? Мы отвлечем ее на время эфира. Слушай, ну, честно скажу, жены. Вот скажи, все любят по-разному. Кто-то в чистом виде любит блины поесть, допустим, я. И также с дополнительными какими-то ингредиентами, соусами. А ты с чем предпочитаешь? Очень люблю блины с припеком. Знаешь, что такое блины с припеком? Так. Не, не знаешь, да? Расскажу. Рассказывай. Это когда начинку мы добавляем прям в опару. Вот прям вот так. Кто-то добавляет зелень, кто-то добавляет рыбу, кто-то добавляет... Я, вот как я люблю, я люблю лук, ну, перышки вот эти порезали, и вареное яйцо. Вот мелко-мелко Такое я порезали. еще не пробовал. И это называется с припеком. То есть и вот так также все заливается, также переворачивается и естся. Вот это то, что я люблю именно из соленых блинов. Но сладкие блины, у нас же сегодня сладкие блины, я специально приготовил начинку. Вчера дома приготовил. Это вот у нас начинка. Попробуй. Просто сначала попробуй, пока я переворачиваю блинчик. Я сегодня твой главный дегустатор, скажи. Да. Вот, Яблоко. вот, да, что ты вот кроме яблока еще чувствуешь? Корица. Корица, мед, Ага, вот почему они И? сладкие, да? перец. Перец? Да, Черный перец? черный перец молотый. Это И, еще один секретик от Жени. Женя, спасибо тебе огромное за твои секретики, которыми ты поделился. Я вижу... Табуавщи. Да. Я вижу, ты учел все нюансы, везде есть баланс. Но, мне кажется, мне надо пойти к Алине, потому что там тоже надо выровнять вот этот баланс. Обязательно. Блинчик на дорожку возьмешь? Я вот свой обязательно заберу. И с начиночкой. Я по дороге обязательно доем. Я тебе не буду больше мешать. Готовь. Да. Дорогие друзья, ну а завтра в 6, в 7 и в 8 утра мы приглашаем вас на наше доброе утро Осетия и покажем вам, как мы праздновали нашу русскую масленицу. Чызджытӕ, ӕз цалынмӕ уым Женяимӕ лауызтӕ кодтон, уӕдмӕ мӕ зӕрдӕ сымахмӕ дӕр Сайдта, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уыдон ныхӕстӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, мӕнмӕ Мӕ гӕсгӕ. зӕрдӕмӕ фӕцыдысты уӕдӕ. Мӕ мӕм ахӕм фарста и Зӕлинӕмӕ. Уӕдӕ уалзӕджы ӕрбацыд нӕ мӕн ацы бӕрӕгбонимӕ куыд баст у? Цавӕр сӕйраг хъуыддӕгтӕ ма хъӕуы зонын? Мӕнмӕ гӕсгӕ йыл бӕлвырд аныхас кодтам, уымӕн ӕмӕ ацы бӕрӕгбон, куыд ӕй загътам, афтӕ баст у зымӕг афӕндараст кӕнын. нӕ ӕмӕ уалдзӕгӕн ӕгас цу зӕгъын. Дарддӕр дӕр бӕрӕгбӕттӕ баст сты хуры ивддзинӕдтимӕ, ӕрдзы ивддзинӕдтимӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг хӕдзарадон куыстытимӕ. Уымӕн ӕмӕ уалдзӕгимӕ махмӕ ӕрбацӕуы ахӕм рӕстӕг, кӕцы, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕнын хъӕуы фӕззӕджы бӕркадыл. Йе уымӕ гӕсгӕ йӕ цӕрвкъахӕнты фӕстӕ райдайы тутырты къуыри. Тутырты къуыри та у мархойы къуыри. Тутырты рӕстӕджы фӕкувынц фосы бӕркадӕн, мӕнӕуы бӕркадӕн, мӕнӕ цыдӕр мигӕнӕнтӕ, дзаумӕттӕ дӕр скӕнынц, цӕмӕй хӕдзары бӕркад дӕр хъахъхъӕд ӕрцӕуа. Сывӕллӕттӕн-иу тутыры сынчъытӕ дӕр скӕнынц, фӕлӕ сӕйрагдӕр у, ӕмӕ цыппӕрӕмы та тутыры къуыри бӕрӕг фӕкӕнынц рӕстӕй куывд, уый та у сылгоймӕгты куывд, уымӕн ӕмӕ сылгоймаг дӕр, мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕ уыцы иумӕйаг куывды куы сӕмбырд вӕййынц ӕмӕ куы скувынц, афтӕ сылгоймӕгтӕн дӕр ис сӕхи гъдау, ӕмӕ уый дӕр у тынг вазыгджын. Ерӕй куыд зонӕм, ууыл бӕлвырд дзурын хъӕуы, ӕртӕккӕ йыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ тутыры къуыри куы фӕвӕййы, уӕд иннӕ къуыри та дыццӕджы вӕййы нӕлгоймӕгты хоры куывд, ӕмӕ уыцы куывдӕй райдайынц хӕдзарадон куыстытӕ. Уый дӕр у тынг сӕйраг. Уый дӕр баст у ӕнӕмӕнг гуырӕнвӕдимӕ, зӕххы гуырӕнвӕдимӕ ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕн дӕр тынг зӕрдиагӕй фӕкувынц, уымӕн ӕмӕ Зӕлинӕ, ардыгӕй дӕм изӕрмӕ дӕр хъусиккам Алинӕимӕ афтӕ ныхъхъусмӕ ныссабыр стӕм. Стӕй дын стыр бузныг, куыд бирӕ зонындзинӕдтӕ нын балӕвар кодта абон, нӕ? Ӕмӕ куыд уарзӕм мах, цӕмӕй райсомӕй ахӕм уазӕг, зӕрдӕмӕдзӕугӕ фӕлмӕн ныхас. Нӕ студи цыма ныррухс и уыцы фӕлмӕндзинадӕй, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ ӕмӕ Бӕрӕгбон ноджы рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр кӕны. О, мӕ дӕ дӕ алы бӕрӕгбон дӕр дӕ уарзон адӕмимӕ ӕрвит, дӕ райсомтӕ дӕхи фӕндиаг, ӕмӕ мӕнӕ бӕрӕгбон куыд вӕййы хъӕлдзӕг, нӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ, афтӕ дӕ цард дӕр уӕд. Бузныг иумӕйагӕй алкӕмӕн дӕр уыцы арфӕтӕ Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Бузныг. Бузныг, Зӕлинӕ. Исты зӕгъидар, лауызтӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕви нӕ? Тынг, Алинӕ, тынг фӕцыдысты. Хорз уӕм нӕ фӕкастӕн, Идар, зӕгъ-ма. О, Алинӕ, хорз нӕм фӕкастӕ дардӕй. Моя старшая сестрица, печь блины ты мастерица. Ой, блины, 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 ой, блиночки мои. Так, я надеюсь, я вам угодил. Райсом. Женя, ӕнӕхынджылӕгӕй дӕ лауызтӕ хӕрынӕй адӕймаг не фсӕды. Стыр бузныг дын, тынг хорз бацархайдтай. На здоровье, на здоровье, Идар. Ну а мы всех поздравляем с праздником, с Масленицей, с наступающей весной. Уый тынг хорз у бӕрӕгбон, фӕлӕ цы нӕ бамбӕрстон, Анжела Марсен та фӕфӕстиад сты, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ тынг джызӕл фӕцыд. Нӕ йыл гуырысхо кӕнын ууыл дӕр. Афтӕ уыны? Алина, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, мӕ нал тагъд кӕнын сымахмӕ. Афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Тынг фӕцыд, хӕлӕг нӕм кӕнут. Фарн-иу ӕм ӕрбацыдыстӕм. Афтӕ хорз нӕ суазӕг кодтой, ӕмӕ нын къах дӕр фӕстӕмӕ нал хаста. Зымӕджы афон фӕивгъуыдта, йӕ фӕстагмӕ ӕртхъирӕн кӕны, фӕлӕ уӕддӕр уалдзӕг нӕ къӕсӕртӕм ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ ууыл дзӕбӕхӕй хъӕлдзӕгӕй сӕмбӕлӕд. Стыр мархомӕ ферох кӕнут уӕ мӕстытӕ. Кӕд мыййаг искӕй зӕрдӕхудты басыдыстут, уыдджы хатыр ракурут. Царвау уӕ цард уӕд, хорз бӕрӕгбӕттӕ уыл цӕуӕд. Пусть каждый праздник вы будете отмечать всей вашей большой семьей. Мах та ӕмбӕлдзыстӕм иннӕ къуырийы, нӕ? Ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ стӕй музыкалон номырмӕ дӕр Ӕнӕмӕнг байхъусӕм ӕм иумӕ. Абон зӕххон цинтӕм хурбӕстӕй Ӕрцыд бӕрӕгбон мах мырыстӕй. Фӕндыры цагъды кады мӕрат Рахӕссут хъазтмӕ фӕсивӕд цӕй. Къахкъухтӕ рсадзут цырд лӕппутӕ, Калынц тӕмӕнтӕ ирон чызджытӕ. Рахонут ма сӕ рӕсугъд кафтмӕ, Рахонут ма сӕ ирон хъазтмӕ. Уарзӕтты зӕрдӕтӕм ацы рухс бон Раст фӕндаг ссарын уыдзӕн ӕнцон. Бӕрӕгбон, бӕрӕгбон, царды хӕзна, Уадз ӕмӕ абыстӕм хурау зына. Зӕрдӕйы уадындзау азыла цард, Йӕ алыварс цин цины бон ӕрбамбырд ут тагъд. Ракафут, ракафут ацы рухс бон, цины бӕрӕгбон, Хуыцауы фӕндон. Арф дӕ сӕрмӕ куывдонау хӕссы, арвӕй уарзты зӕд худгӕ кӕсы. Бӕрӕгбон кафынӕй фидауы зон, бӕрӕгбон, бӕрӕгбон нӕ цины бон. Уалдзӕгау Иры рӕсугъд чызджытӕ, райсоммӕ мыггӕгты буц чындзытӕ. Ацы бӕрӕгбон уын фарны хос уӕд, алы зӕрдӕмӕ дӕр цинтӕ хӕссӕд. Абон куыдтау бӕрӕгбон йӕ хъарм, афтӕ уын зӕдты фарн дарӕд йӕ арм. Зарӕг уын сафӕд йӕ цинтӕй уӕ зын, сӕмбӕлӕд алкӕуыл рухс бонты хуын. Бинонты бахизӕд рыст ӕмӕ маст, саразӕд амонд уӕ зӕрдӕты хъаст. Авд-авды бӕркад уӕ хӕдзӕртты уӕд, зарӕг уӕ къонатӕм скӕнӕд фӕд. Абон зӕххон цинтӕм хуры бӕстӕй ӕрцыд бӕрӕгбон махмӕ рӕстӕй. Фӕндыры цагъды кады мӕ рад, рахӕссут хъазтмӕ фӕсивӕд цӕй. Авд-авды бӕркад уӕ хӕдзӕртты уӕд, зарӕг уӕ къонатӕм скӕнӕд фӕд. Лӕгты дзуар бонау уӕ фарсмӕ цӕуӕд, мады сыгъдӕг зӕд уӕм худгӕ кӕсӕд. Авд-авды бӕркад уӕ хӕдзӕртты уӕд, зарӕг уӕ къонатӕм скӕнӕд фӕд. Лӕгты дзуар бонау уӕ фарсмӕ цӕуӕд, мады сыгъдӕг зӕд уӕм худгӕ кӕсӕд.